Many years ago, palju aastaid tagasi otsustasin ma uurida iga evangeeliumi ajajärgu prohvetite viimaseid tunnistusi. Igaüks neist jagas võimsat tunnistust Jumal Isast ja tema pojast Jeesusest Kristusest. Kui ma olen lugenud neid tunnistusi ja aastate jooksul ka paljusid teisi, on mind alati liigutanud, kui olen adunud, kui palju taevane Isa armastab oma vanimat poega ja kuidas Jeesus näitab Isa tahtele kuulekas olles oma armastust. Ma tunnistan, et kui me teeme kõik vajaliku, et tunda neid ja nende armastust teineteise vastu, saame igavese elu, milline and on suurim kõikidest Jumala andidest. Aga see on igavene elu, et nad tunneksid sind, ainust tõelist Jumalat ja Jeesust Kristust, kelle sina oled läkitanud. Kuidas võime selle anni saada? See tuleb isikliku ilmutuse läbi, millest täna hommikul kõneldi. Kas te mäletate esimest korda, mil teadsite, et Jumal on olemas ja võisite tunda tema armastust? Väikese poisina vaatasin ma tihti tähistaevasse ja tundsin tema lähedalolekut. Mul oli põnev uurida Jumala loodu suurepärast ilu, pisikestest putukatest hiiglaslike puudeni. Kui ma mõistsin maailma ilu, siis ma teadsin, et taevane Isa armastab mind. Ma teadsin, et ma olen sõna otseses mõttes tema vaimulaps ja et me oleme kõik Jumala pojad ja tütred. Võiksite küsida, et kuidas ma seda tean? Pühakirjad õpetavad. Mõnele on püha vaim andnud teada, et Jeesus Kristus on Jumala poeg ja teistele on antud uskuda nende sõnadesse, et ka nemad võiksid saada igavese elu, kui nad püsivad ustavana. Minu arvates ei tähenda see, et osa inimesi on igavesti sõltuvad teiste tunnistusest. Minu oma tunnistus kasvas, kui ma õppisin taevasest Isast ja päästjast, oma vanemate, õpetajate, pühakirjade ja eriti püha vaimu õpetusest ning tunnistusest. Kui ma rakendasin usku ja pidasin kinni käskudest, siis püha vaim tunnistas õpitud tõesusest. Niimoodi sain mina oma tunnistuse. Selles otsimise protsessis on võtmetähendusega just otsimine. Nefi kutsub meid üles. Toituge rõõmuga Kristuse sõnadest, sest vaata, Kristuse sõnad ütlevad teile kõik, mida te peate tegema. Enne 8. sünnipäeva soovisin ma õppida rohkem ristimisest. Ma lugesin pühakirju ja palvetasin. Ma sain teada, et ma saan püha vaimu anni, kui mind kinnitatakse liikmeks. Samuti hakkasin ma mõistma, et Jumal ja Kristus on sõna otseses mõttes Isa ja poeg. Eraldiseisvad omaette isikud, kes on täielikult ühtsed oma eesmärgis. Me armastame neid, sest nemad on meid enne armastanud. Ja üha uuesti ma märkasin, kuidas nad armastavad teineteist ning töötavad koos meie heaks. Kuulake mõnda pühakirja kohta paljudest, mis õpetavad seda tõde. Õpetades surelikkusele eelnevast elust, ütles taevane Isa Jeesuse Kristuse kohta. Armastatud poeg,
kes oli minu armastatu ja väljavalitu algusest peale. kui isa lõi maailma, siis ta tegi seda oma ainusündinu kaudu. Maarjale, Jeesuse emale, öeldi, et ta toob ilmale kõige kõrgema poja ja kui Jeesus oli noor mees, ütles ta oma emale, et ta peab olema selles, mis on isa oma. Aastaid hiljem, kui päästja ristiti, rääkis taevane isa taevast öeldes, see on minu armas poeg, kellest mul on hea meel. Oma jüngreid palvetama õpetades ütles Jeesus järgnevad sõnad. Meie isa, kes oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Ta õpetas Nikodeemusele, sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta oma ainusündinud poja on andnud ja selgitas oma imetegusid, öeldes, poeg ei või iseenesest teha midagi, kui vaid seda, mida ta näeb isa tegevat. Sest mida isa teeb, seda teeb poeg nõnda samuti. Kui lepituse tund lähenes, siis Jeesus palvetas, öeldes, isa, tund on tulnud. Mina olen sind austanud maa peal. Ma olen lõpetanud selle töö, mille sa oled andnud mulle teha. Siis, kui meie patukoorem tema peale laskus, palus ta, minu isa, kui on võimalik, siis mingu see karikas minust mööda. Ometi, mitte nõnda, kuidas mina tahan, vaid kuidas sina tahad. Oma viimastel hetkedel ristil palus Jeesus isa, anna neile andeks, sest nad ei tea, mida nad teevad. Ja seejärel hüüdis, isa, sinu kätte ma annan oma vaimu. Seejärel külastas ta surnute vaime ja andis neile väe tulla esile pärast tema surnuist ülestõusmist, et siseneda isa kuningriiki. Peale päästja ülestõusmist ilmus ta Maarja Magdalenale, öeldes, mina lähen üles oma isa ja teie isa juurde. Kui ta ilmus inimestele Ameerika mandril, siis tema isa tutvustas teda, öeldes, vaadake, mu armastatud poeg, kellest mul on hea meel, kellest ma olen austanud oma nime. Kui Jeesus laskus nende sekka, tutvustas ta ennast öeldes, vaadake, mina olen Jeesus Kristus. Olen austanud isa, võttes enda peale maailma patud. Oma õpetust õpetades selgitas ta, ja see on õpetus, mille isa on mulle andnud ja mina annan tunnistust isast ja isa annab tunnistust minust. Tõesti, isa ja mina oleme üks. Kas me võime nendes pühakirja kohtades näha mustrit, mis tunnistab, et isa ja poeg on eraldiseisvad omaette isikud? Kuidas siis aga on nad üks? Mitte sellepärast, et nad on sama isik, vaid sellepärast, et neil on sama eesmärk. Et nad on mõlemad võrdselt pühendunud, et tuua inimesele surematus ja igavene elu. Jeesus on Jumal, kuid ta järjepidevalt eraldab end kui eraldiseisvat individuaalset isikut, palvetades oma isa poole ja öeldes, et ta viib ellu oma isa tahet. Nefilaste seas teenides palus ta, isa, ma ei palu maailma eest, vaid nende eest, keda sa oled andnud mulle maailmast. Nende usu pärast, et ma võiksin olla nendes, nagu sina, isa, oled minus, et me võiksime olla üks, et ma võiksin olla nendes austatud. Mõeldes sellele, ei ole me üllatunud, et evangeeliumi taastamine algas mitte ühe,
vaid 2 ülendatud isiku ilmumisega. prohvet Joseph Smith tunnistas esimesest nägemusest. Üks nendest pöördus minu poole, kutsudes mind nimepidi ja osutas teisele ning ütles, see on minu armas poeg, kuula teda. Noor prohvet, kes läks sellesse metsasallu vankumatu usuga, et teada, millise kirikuga liituda. Lahkus sealt teadmise ja tunnistusega ainukesest tõelisest Jumalast ning Jeesusest Kristusest, kelle Jumal oli saatnud. Joosefist, nagu prohvetitest enne teda, sai tööriist, et taastada maailmale tõde, mis viib igavesse ellu. Te samuti võite otsida meie taevast Isa ja Jeesust, kellest prohvetid ja apostlid on tunnistanud. Pühakirjadest ning praeguselt üldkonverentsilt. Kui te otsite isiklikku teadmist, isiklikku ilmutust, siis avastate, et taevane Isa on teile võimalikuks teinud erilise viisi teadmaks tõde isiklikult. Jumaluse 3. liikme kaudu, vaimuisiku kaudu, keda me tunneme püha vaimuna. Ja kui te saate need asjad, kaasa arvatud selle, mida ma olen täna teiega jaganud, tahan ma teid õhutada, et te küsiksite Jumalalt, igaveselt Isalt, Kristuse nimel, kas need asjad ei ole mitte õiged. Ja kui te küsite siira südamega, tõsise kavatsusega, uskudes Kristusesse, teeb ta teile selle kohta ilmsiks tõe püha vaimu väel. Ja püha vaimu väel võite te teada tõde kõige kohta. Vennad ja õed, ma tunnistan, et meie taevane Isa tahab, et me otsiksime seda teadmist nüüd ja kohe. Prohvet Heelamani sõnad hüüavad põrmust. Pidage meeles, et oma lunastaja kaljule, kes on Kristus, Jumala poeg, peate te ehitama oma aluse. Alus, millele ehitades inimesed ei saa langeda. Ja tõepoolest, me ei saa langeda. See kindel alus on Jeesus Kristus. Ta on taeva kalju. Kui me ehitame oma koja temale, siis võivad tulla viimsete aegade sajud, tulla vetevood, puhuda tuuled, kuid me ei lange, sest meie koda ja meie perekond on rajatud Kristusele. Ma tunnistan, et selline kodu on hiilguse koda. Seal me koguneme, et palvetada meie taevase Isa poole, tema armastatud poja Jeesuse Kristuse nimel. Seal me ülistame ja kiidame neid. Seal me saame püha vaimu ja lubaduse, mille ta annab meile. Igavesest elust. Nimelt celestilise kuningriigi hiilgusest. Ma jagan oma erilist tunnistust, et meie päästja Jeesus Kristus elab. Meie igavene taevane Isa armastab meid ja vaatab meie üle. Et meil on prohvet sellel ajajärgul, kes juhatab meie samme. Püha vaim tunnistab, et see on tõsi. Kõigile, kes seda tõde otsivad. Jeesuse Kristuse nimel. Aamen.